Il y a très longtemps, dans un petit village côtier d'Afrique de l'Ouest, les habitants vivaient en paix, loin des préoccupations du monde extérieur. Ce village, isolé par une dense forêt et bordé par l'océan, semblait béni par la nature. Les pêches étaient abondantes et les récoltes prospéraient. Les villageois menaient une vie simple mais heureuse, se contentant de ce que la terre et la mer leur offraient. Cependant, les anciens du village murmuraient des histoires étranges à propos des nuits de pleine lune. Ils disaient que pendant ces nuits, un chant envoûtant résonnait au-dessus des vagues, appelant les hommes du village. Ce chant, si doux et mélodieux, pénétrait les âmes, égarant les esprits les plus forts. Les jeunes hommes, curieux et imprudents, se risquaient parfois à suivre cette voix hypnotique, mais ceux qui le faisaient disparaissaient souvent sans laisser de traces, ne revenant jamais au village. Un soir, alors que la lune était pleine et brillante, Kofi, un jeune pêcheur du village, se tenait seul au bord de l'eau. Kofi, courageux et intrépide, avait toujours rêvé de percer le mystère du chant maudit. Bien qu'il ait entendu les avertissements des anciens, son désir de comprendre l'origine de cette voix ensorcelante était plus fort que sa peur. Soudain, le chant résonna à travers l'air frais de la nuit. La mélodie était plus belle que tout ce qu'il avait jamais entendu. Elle semblait appeler son nom, l'invitant à s'approcher de l'eau. Incapable de résister, Kofi entra dans l'océan, suivant la voix comme un papillon attiré par la lumière. Plus il s'enfonçait dans l'eau, plus la voix devenait distincte, presque palpable. C'est alors qu'il aperçut une silhouette sous les vagues. La créature émergea lentement, révélant une femme d'une beauté inimaginable, avec de longs cheveux ondulants et des yeux aussi profonds que l'océan. Son regard captivait Kofi, tandis que ses lèvres, d'où émanait le chant, ne cessaient de chanter une mélodie envoûtante. Sans un mot, la sirène l'attira vers elle. Kofi, sous son charme, se laissa envelopper par ses bras. Elle l'embrassa, et à ce moment précis, il sentit son esprit s'évanouir. Ce fut comme si toute son âme se noyait dans l'étreinte glacée de la mer. Les jours suivants, Kofi ne reparut pas. Le village entier était en émoi, et les anciens confirmèrent ce que tout le monde craignait. La sirène avait encore frappé. Mais ce que personne ne savait, c'est que Kofi n'était pas mort. Il était prisonnier des profondeurs, sous l'emprise de la sirène. À chaque pleine lune, il se réveillait brièvement, l'esprit embrouillé, pour satisfaire les désirs de la créature aquatique. Cependant, Kofi n'était pas le premier, et il ne serait pas le dernier. La sirène avait envoûté d'autres hommes avant lui, et elle continuerait de le faire tant que son chant résonnerait. Chaque victime succombait à son charme, incapable de résister à l'appel du chant maudit. Un jour, une jeune femme du village, Awa, déterminée à retrouver Kofi, décida de braver l'océan. Amoureuse de lui depuis longtemps, elle ne pouvait accepter sa disparition. Contre les conseils de tous, elle s'arma de courage et se dirigea vers la mer, prête à affronter la sirène pour sauver celui qu'elle aimait. Mais ce que Awa ne savait pas, c'est que pour sauver Kofi, elle devrait sacrifier une partie de son âme. Car la sirène, bien que cruelle, était aussi une créature prisonnière de sa propre malédiction. Pour la libérer et ramener Kofi, Awa devait trouver un moyen de briser l'enchantement qui liait la sirène aux profondeurs, une tâche presque impossible,